Mer wassen alleguerten de Problem zu Ettelbréck, dat ass jo bal e Stau Ettelbréck, soss kann e jo bal nit do aneschter schwätzen. Mer sinn der Meenung, datt dës Variant, déi mir virschloen, méi einfach ze baue wär, bedeit och manner déif Aschnëtter an d'Natur, ma manner Problemer wat d'Topographie betrëfft, wéi déi aner Variant, déi mer elo verschieren duerch Ettelbréck op Feelen bauen. Déi Südvariant, wann ech dat esou däerf soen, huet och e paar Problemer, an ech wëll lech déi opzellen. Wa mer Uewer an Nidderfeelen, dat ass jo eng Gemeng, a wa mer déi nit, wa mer eis Variant géife bauen, déi mir virschloen, da brauche mer déi zwee Dierfer nit ze duerchschnegden. Mer ha manner Problemer um Waasserquellegeschutzgebitt, mer kommen nik no an d'Warngebieter zu Feelen. Mer brauche just op där Transversale just eng Opfaart ze programméieren, an zwar bei Waarken, fir bei d'Spidol an den technesche Lycée eriwwer. Ettelbréck a Feelen géife mer domadder vam Duerchgangsverkéier komplett befreien, wat eng Verbesserung van der Liewesqualitéit van all dëse Bierger wär. Eis Iddi hätt och nach de Virdeel, datt e ganze groussen Deel vam Zoufaartsverkéier aus de Regiounen Wolz a Réiden fir bei d'Spidol op Ettelbréck an an de Lycée technique Géif do aus Ettelbréck erausgehale ginn, an da hätte mer direkt en Accès, ouni datt déi Lekt mussen duerch déi Stad Ettelbréck klunkeren. Aus all dësen sachlechen Iwwerleeungen eraus géife mär an dëser Motioun virschloen, d'Méiglechkeet ze préiwen, van enger Transversale vam Fridhaff riwwer op op Ech sinn ëmmer e bëssen iwwerrascht, wann ech bedenken, wéi vill Biergeretüden datt ech muss maachen, fir datt ech zu enger Konklusioun kommen a mat wat fir engen Imprévuen datt meeschtens an deenen Etüden ze rechnen ass, wann dann eng Fraktioun heihinner kënnt oder en Deputéierten an einfach aus der Hëft eraus sees, mir hunn elo hei eng super besser Variant an da gëtt hei an enger Motioun dat dohinner dohinner geluecht. Dat kléngt natierlech extrem gutt, mee ech soen ëmmer, ech soen, jo, mä alles, alles, Här Engel, kléngt Immens gutt. Dat muss och just herno machbar sinn an et muss och Sënn erginn. Dat kann een awer eréischt feststellen duerch Etüden. Dat ass nun eemol esou. Dat ass nun eemol esou. Mindestens wëll ech, soulaang wéi ech an der Regierung sinn, wann Dir eng Kéier sollt drakommen, da kënnt Dir jo anescht verfueren, da kënnt Dir mat Strécher op enger Kaart fueren. Ech fuere mat Etüden an ech wëll gär, datt mer herno Saachen hunn, déi och fonctionnéieren. Duerfir géing ech der Chamber suggeréieren, esou eng Motioun ofzelehnen. Et kann een ëmmer erëm alles a Fro stellen. Kloer ass, an dat muss ee sech awer och bedenken, wa mer elo erëm ufänken driwwer nozedenken, ob dat gutt wier, ob net nach erëm eng aner misst gemaach ginn, ech mengen, da réckele mer de Projet nach eng Kéier e gutt Stéck no hannen. A mir sinn duerfir och der Meenung, an ech mengen, et ass och elo vum Här Minister nach eng Kéier erwähnt ginn, datt a sech d'B7, dat heescht de sougenannte Contournement Schieren, am direkte Lien mat dem Contournement Ettelbréck Feelen op där Säit dach awer steet. Et muss een dat engt fir d'éischt realiséieren, ier dat anert ka realiséiert ginn. Ech wëll just déi Etüd iwwerpréiwen, Well et ass nit gesot, datt mir se elo bauen oder nit bauen. Mir hätte gären eng seriö Etüd, wéi dat elo ass. An ech gi jo dervun aus, wann Etüde scho gemaach gi si vun der Nordvariante, da missten déi jo do leien. Da bräicht een déi jo nëmme virgeluecht ze kréien. Well ech ka mech erënneren, 1979 huet csv eng Landkaart publizéiert bei de Wahlen, wou déi do Variant dra war an drop agezeechent war. Also et ass nit aus der Loft gegraff an deemools war eppes do. An ech wëll dat awer elo emol hei ganz kloer ervirbréngen, datt csv 1979 déi do Landkaart publizéiert huet bei de Wahlen. An elo si se dergéint. Dat ass och komesch. Soen ech Merci. Merci, Här Engelen. An da ginn ech d'Wuert un den Här Minister fir öffentlech Infrastrukturen. Den Här François Bausch huet d'Wuert.